前に1分間だけ祈らせてください。Papa, nous te rendons grâce. Merci pour ce moment merveilleux que tu nous accordes encore. Le moment favorable, Père, d'entendre ta parole est vie et esprit. Laisse que, Père, quand nous allons parler de ta part, parce que cela soit communiqué dans le cœur de ton peuple, Père éternel, qu'ils n'écoutent pas seulement, mais que cette parole touche leur cœur, transforme leur vie. Dans le nom puissant de Jésus, nous t'avons ainsi prié. Amen. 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 Okay. My topic is in Luke chapter 18, verse 8. 今日の私のトピックはルカの18の8です。But at home is better you start from the beginning, from 1から。1から18章の1から読んだ方がいいと思います。Because that is the way you can catch what I'm talking for. その全部読むことによってこの内容がよくわかります。Dans un livre, il y a Luc chapitre 18, verset 8. Luc chapitre 18, verset 8. In English, what I can say. You know the story? 皆さんもこの話を知っていますかね？ It's about the widow. これはやもめの話です。Who go to this unique judge to ask justice. 人とも思わない神をも恐れない裁判官のところにみんな分かってる今の話。この話を知ってい You ま know the すかね story? Every solo yo. Ya mwashi akendaye pa ya juge niko senga justice. Because it's better we be in the same level. Ne? If not, it's better we read all. But if you know the story, I forward. この話を皆さんが知っているんだったらもう直接映るんですけども。みんな知ってるこれ話。みんな分かってる People are following us. You can listen this. You know the story? Okay. This story, okay, if I can go back, ちょっとだけね。ちょっと話を戻すとですね。So. It's about this woman. She was widow. この女性は未亡人でした。So widow. This means no husband. 夫がいなくて。I don't know if she have children. I don't know. お子さんがいたかどうかわからないんですけれども。 But if they call somebody widow, this means the person lost the husband. 未亡人と呼ばれる人はこの夫を亡くした人なんで And す。 she go find this judge. Bible says this judge was unique. I don't know that is English also unique. そして、この裁判官はですね、人とも思わないような The judge was no care about people. 冷たい This means, 冷たい裁判官でした。 But he was going there all the time しかし彼女はその場所へいつも行っていたんで to す。 ask justice about the problem she had. そしてこの自分の問題を裁判してくれるようにと頼 And みました。 one day this judge get boring. He say more enough. ある日この裁判官はこの女性はしつこいなと感じたん This で woman is す。 disturb me a lot. もう毎日やってきて邪魔をする。 I have to give solution to our problem. 彼女の問題をすぐに解決しないともううるさくてしょうがない。 And she resolved this problem. そしてこの裁判官はこの解決を見出したんです。 Now this, what I say, this I don't know if I can call it. Bible talk about it. If parable is what, but God, in the beginning they say Jesus was saying to disciples how they have to pray, persevere in prayer. そして、この弟子にですね、どうやってこの引き続き、祈るかということを教えるためにこの例え話をされたんです。So that was the beginning of the hanashi. そしてこの話はこうやって始まったんですが、He said that is the way Jesus said to them. You have to pray always without cease. This means if you insist in prayer, something will happen. イエス・キリストはこのようにやめないでしつこく祈りなさい。そうすれば、祈っていれば何かが起こるんだと教えたんです。Now he compared this hanashi or this story そしてこの話をイエス様は比べたんですけれども、 with now God. 神様とこの裁判官を比べまし Now た。 he say, if you children of God also you come to God.
そしてもし神の子供たちが神様の方にこのような態度を持ってくるならば、You cry about your problem, about your situation. あなたは自分の状況に対して泣いて、より頼めば、Really, God will not give solution to your problem? 神様は本当にその問題に対して、解決を与えないだろうか。Jesus is clear, and he's saying no. Yeah. God will give answer. イエス様は明白に答えておられます See?。絶対答えをあげるだろ Do you catch me? う。わ This かりま means すか？ the problem you have ということ for は、God is あ nothing. あなたが抱えている問題は神様にとっては小さいんです。So, okay, maybe no catch me. 皆さん、私のことが言ってることが分かったでしょうか？ Maybe no catch me. I'm saying the problem you have for God is nothing. 皆さんが抱えている問題は神様にとっては小さいんです。No, because for you, you are thinking my problem I have is so big, so big, so big. This means nobody can give solution to this problem. I'm telling you, no. そして皆さんは私が抱えている問題はとても大きくて誰も解決できないと思っていらっしゃるかもしれませんけれども、そうではありません。 If you think like this, I'm telling you, you are in mistake. もしあなたがこのように考えているんだったら間違いない。 I want you today to understand that the problem you have, そして皆さんに分かってほしいのは、あなたが抱えている問題は、 the situation you are facing, そしてあなたが抱えている状況は、 for God is nothing. 神様にとってこれは小さい。 God can give you solution to your problem. 神様はすぐにあなたの問題に答えるでしょう。 God can give you solution to your problem, I'm saying to you. 神様はあなたの問題に答えることができるんです。 No limit God. 神様に限界を置かないでください。 God is powerful God. 神様は力のある神です。 He can give solution to your problem. 神様はあなたの問題に解決を与えることができるんです。 Amen. エーメン。 See, Jesus wants to show the disciple that if you too you cry to God, イエス様は弟子たちに見せたいんですね。もしあなたが神をこのようにより頼んで泣くならば、 God will listen your prayer. 神様はあなたの祈りに聞き答えるであろ But in French, after he say like this, う。しかしフランス語では彼がこのように言ってから、 they put but. しかし、ばって書いてあるんですけれど So も、 in French, this sentence starts by but. そしてこの文章はしかしとから始まっています。 Here you say nevertheless. しかし、ば、Nevertheless. しかし。 En français, on dit mais. OK? しかしという文からこの文章は始まっているんです。 Nevertheless, I don't know this meaning is very good in English, but But in mais in French, mais. If you we call it conjunction. If you put this in sentence, this means the first sentence always rise. そしてこの接続詞を文章の中に置くならば、前の文章はもう無効になるんです。 So now we start here another reality now. そして、この違う現実から始める。 You catch me? This means Jesus wants to say like this. ということはイエス・キリストはこう言っておられた。 The problem you have, if you pray, God will give solution. あなたが持っている問題はあなたが祈れば神様が解決を与える。 But this is not the problem. 問題はそこにあるわけではありま This せん is。not the problem because you put but nevertheless. but しかしと書いてあるので、 This means this hanashi is not a problem. It's not important. ということはこの前の文章は重要ではないんです。 This means it's futu. It's それは normal. 普通である。 If you ask, God will give to you. Because Bible says ask, it will be 神 given 様 to you. に聞けばくださるんです。 It's normal. Atarimae. そ It's れは normal. 当たり前なんです。 You catch me? The problem if you never receive because you never ask. なぜあなたは
解決が得られないのか、あなたは求めないから、聞かないからです。You never ask. あなたは聞かなかったからで You す。 never ask. 聞かなかったんです。 You think yourself that you make what I can say, I don't know, you build the castle in Spain. You say like this. あなたは頭の中でたくさん考えすぎてしまったんです。 That you never ask. でも聞かなかったんで But す。 if you come in prayer, you ask, I'm telling you, God will give answer. しかしあなたが神様の臨在の中に来て神様に願い求めるんだったら神様は聞いてくださる。 But しかし when the Son of Man, この人の as 子 some of が them will die, when the Son of Man comes, 人の子が来るときに ok, François, c'est quand le Fils de l'homme viendra. Yeah? When the Son of Man comes. 人の子が来るときに No, Pastor, you go quickly. My problem is there. I will arrive there, but my problem now is there. Now you say when. When this means there is time. It's about time. そして人の子が来るときに When. It's about time. この時間が問題なんですけれ You ども、 catch me? There is time. この時間が来るんです。 This means Jesus is saying there is time, we will come back. イエス・キリストは自分が帰ってくる時が来ると言っておられます。 But today, other people, they say Jesus come back already. しかし他の人はもうイエス様は来られたよという I don't know if 人 you もい share ます also this idea. 皆さんもこのように思いますか？ Jesus has come back already? もうイエス・キリストは再臨されたのでしょうか？ God bless you, my sister. Jesus will come back, but will come back for us, ne? そしてイエス・キリストは来られて私たちを救うために来られるんですけれども、 This is his promise. He said he will come back for us. イエス・キリストは私たちのために来るというのがイエス様の約束でした。 And the first, what I can say, is coming. If you read in Thessalonica, テサロニカを読むと、 yes, he say he will not touch here. He will be on the earth, ne? こ In the の air, イエス・キリス on ト the は hair, on the hair. この空中に現れるんですね。地面まではたどり着きません。 That is the place we're gonna go meet him, ne? そして空中で私たちは会うんです。 Okay, I will open parentheses, what I say. French say parentheses. I will open some parentheses, ne? Okay, it's not in my preaching, but I want to share about something when I was in Israel. Something I saw in Israel. I want to share 私たちは with you. 私はイスラエルに行ったことがあるんですけれども、イスラエルで見たことを皆さんに分かち合いたいと思います。 When I was in Israel, we went in this mountain we call Olive. 私がイスラエルにいたときに、オリーブ山というところに行きました。 This is the mountain Jesus Christ was always going there pray. そしてこのオリーブ山にイエス・キリストはいつも行って祈っていま Now, した。 if you stand in this mountain of Olive, you can see the temple of Jerusalem in front そ of し you. てこのオリーブ山からエルサレムのこの神殿が見えるんです。 Now, in the temple of Jerusalem, in the city of Jerusalem, そしてこのエルサレムの市街地で there is 8 gates. 8つの門があります。 8 gates. This means there is gates you can enter in this city of Jerusalem. The way そ they し build て、 it. この城壁の周りに8つの門があって、市街地の中へこの門を取って入ることができるん And です。 all the gates have name. そしてこの、門には一つずつ名前がありま There す。 is Jafar, there is this, there is this. They have them, all these gates. But this is not my problem. My problem is about there is the eighth the gate. そしてこの8番目の門が Huitième, la grande porte, gate. C'est-à-dire, ça va entrer. Maintenant, la 8e entrée, 8th gate is closed. しかしこの8番目のドアは門は閉まっているんです Is が、 closed. Now, is closed. Now, for Jew people, そして、ユダヤ人たちは for them, they say, that is the place Jesus Christ will come back. この門からイエス・キリストが入ってきて帰ってくるんだと信じています。 Now, if you go there, そしてあなたがそこに実際に行ってみると、 they keep it. They never people to go there. それはこの出入りできないように閉まっているんです。 But this eighth gate しかしこの8番目の門 is は、 in the area of the mosque of Muslim. これはムスリムの、
この神殿が建っている場所なんです。That is the place, is this gate. ここにこの門はあるんです。Now, they never like people to go there. そして、あんまり人は行かないようにと思っているん Now, です this けれども、I'm talking about inside the city of Jerusalem. そしてこのエルサレムのこの市の Now, 中 when に you are in the mountain of Olive, そしてこのオリーブ山にい when る you と、 see this gate from outside, この、門が外側から見えるんですけれども、 Muslim bought this place. ムスリムはこの土地を買いました。 They make this place their cemetery. そしてこの墓墓地として買ったんです。They make it with a purpose. 彼らには計画がありました。 For them, they say like this: 彼らはこのように言っています。 Jesus is holy. イエス様は聖なる方なの He で、 cannot come in the place that is dirty. この汚い場所には来ることができない。 This means if we put cemetery here, this means he cannot come back here. ということはそこに墓を置けば入ってくることができない。 That is their thinking. このように考えているんです。 That is their thinking. このように考えているんです。 But if I read Bible, しかし聖書によると、 Bible is saying we will meet our Lord in the air. 私たちはイエス・キリストと空中で会うんです。 We'll meet him on the air. 私たちはイエス・キリストと空中で会うんです。 Now, I don't know all this thinking of people. When I was in Jerusalem, sometimes in Israel, sometimes you say, people, okay, they are free to think, but okay, this is the belief of each of us, but what I can say, なんかおかしい。私たちは人々は自由に考えることができるんですけれども、なんかこの考え方はおかしいな、変だなと思ったんです。 But that is the way they believe, ね？しかし彼らはこのように考えていました。 That is the way they believe. 彼らはこのように考えているんです。 They say Jesus will come from this gate, this eighth gate. He'll come here. イエス・キリストはこの門から入ってくるんだと言って。 But for him not come, we have to put something dirty here. He will not come here. しかし何かこう汚いものを置けば帰ってこれないだろうとか。 But Bible, if you read in Thessalonica, し they かし will meet him on the テ air. サロニケを読むと私たちは空中で会うんです。 They are wasting their time. だから彼らは時間を無駄にしていると思います。 Okay, this was only the parenthesis I opened. これ But は違う話です。 I'm 話が telling それ you まし that た。 our Lord will come back 私たちの主イエス・キリストは帰ってこられます。 because he promised to us. 主は約束されたからで The す。 person who promised is faithful. そして約束された方は忠実な He will 方 not で lie. す。彼は嘘つきではありません。 Now, but the problem, しかし問題は、he said, will he find the faith on earth? この地上で信仰を見出すことができるだろうかと書いてある。 This is my topic. これが今日の私のトピックです。 Will he find that faith on earth? 地上に、果たして地上に信仰が見られるのでしょう This か。 is the point. これがポイントなんです。 Now, my question is, Jesus, why you didn't talk about other things, only faith? なぜイエス・キリストは信仰だけのことを語ったのか、他のことは語らなかったのか。 There is so many things. 他のこともあるんじゃないでしょうか。 I think there is so many things. 他のこともあると思います。 There is so many things, I think. たくさんのことがあります。 But why much only about faith? なぜ信仰だけのことを語ったのか。 Why? なぜでしょうか。 You know, I can go far again and say, on earth. 例えば地上には、 Yes, why you didn't say, I will find faith on people or in human being or in Christian? クリスチャンに信仰が見出せるのかとか、人々の中に信仰が見出せるのかとか。 When I was meditating, I asked myself so many questions. 私がこの聖句について瞑想しているときに、いろいろな思いが私の中に来ました。 Jesus is saying like this because faith is the base, the foundation. イエスがこのように言われたのは、信仰というのは基礎だからです。 Faith is foundation. 信仰とは基礎です。 I'm telling you, without faith, even the way we gather here, don't have meanings. 信仰がなければ、例えば私たちがここに集まっている意味がないんです。 Without faith, we cannot even come in this church. 信仰がなければ、この教会に来ることはできません。 Without faith, we cannot say I'm Christian. 信仰がなければ私たちはクリスチャンだと言えないんです。 Without faith, I cannot even pray. 信仰がなければ私は祈ることもできません。 This means faith is everywhere, what I say,
everywhere, everything is, c'est partout. Everywhere is only faith. ということは信仰が一番大事な基礎的なものなんです。Now, you know the definition of faith? 信仰の定義は何でしょうか？ This is the definition. When I was young, we memorized this definition. この信仰の定義というのを私は若い時に暗唱しました。I want you also to memorize皆さ this んも definition. この信仰の定義というものを覚えてください。 So, it's so good if you memorize it. If you memorize, after the Holy Spirit will come, start to explain you the things you memorize. そして暗唱聖句をすることによってこの聖霊が私たちにそれがどんな意味なのかと教えてくださるんです。 Now, I'm going to ask a question. Somebody who memorized this definition of faith. この信仰の Are 定 you 義 here? を覚えている方、 Okay, can you stand up and say to us, what is faith? Faith is the assurance of things hoped for, is the evidence of things unseen. Amen. Amen. Donc, comme ça, definition, il y a foi. This I know that's in French. フランス語では私は言えるんですが La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Amen. Amen. I want you to memorize also this 皆 definition. さんに You こ can の read it in Hebrew 11. ヘブライの11に書いてあります。 You can read this in Japanese? Yes. I like this in Japanese. Kakushinshi. I like this in Japanese. Hebrew 11, 1.「さて信仰は望んでいる事柄を保証し、目に見えないものを確信させるものです。 Amen. Amen。 11. 1. 大丈夫？もう分かった？これ、なんという、I want you to memorize it. I want them to memorize this. これを覚えてください。覚えて？That is enough. It's no, that is 覚えて。覚えては remember みたい。I want them to memorize. That is 覚えて。これを覚える。暗唱聖句してください。Okay. I think like this. I want them to memorize. 皆さんにこの暗唱聖句 Help me, Sister Sarah. I want them to memorize this. At home, they have to memorize セラ this. さん、子供たちにこれを Okay? They 暗 have 唱 to させ repeat てく it, ださい。 memorize it, because it's so helpful. Me too, when I was young, I memorized. But when I grow, that is the time that the Holy Spirit started to open me about this そ definition. して、私が若い頃にこの、暗唱聖句をして、そして今聖霊が私を助けて、この意味の深いことを教えてくださるんです。 If you read all this chapter 11, they talk about faith, they give the example of people. そしてこの11を読むと、この信仰についての例えがずっと書いてあるんですけれども、You know, when I was meditating about this, if I start, because the question is why Jesus talk only about faith. Now the reason I found is so if I start to talk about this, we will not finish. そして、私が、なぜ信仰のことだけ語ったのかと思って瞑想するとたくさんの答えが出てきたので、これを全部説明することにはもう時間がないほどです。 We can even teach about this one here. We are talking only about this. もし教えるんだったら1年かかるかもしれません。 But okay, let's take only the things Holy Spirit wants us to mention. 聖霊が私に、語ったことだけ皆さんと分かち合いたいと思います。 First point 1番目のポイントは、is in 6. 6、 Same Hebrew now 11:6. ヘブライの11の6。 Yes, that is why of the reason I mentioned. Why only Jesus mentioned only about faith? If you will find this, 信仰がなければ神に喜ばれることはできません。 Amen. You see, this is the first, one of the reason. This means これは理由の一つです。 without faith is impossible to please God. 信仰がなければ神に喜ばれることはできません。
Without faith is impossible. 不可能です。信仰がなければ Impossible to please God. 神を喜ばせることはできません。 This is one of the reasons. これが一つ目の理由です。 Why Jesus, when you want to come back, you want to find this. Because if not find this, this means everybody on this earth will unplease God みたい。そして、イエス様が帰ってこられるときに、この人々の中に信仰が見たいんです。もし私たちの中に信仰がなければ神様は喜ばれない。C'est-à-dire, pourquoi Jésus dit que quand il reviendra, trouvera-t-il la foi? Je me pose la question, je dis, pourquoi cette question? C'est-à-dire, il y a beaucoup de raisons, beaucoup, mais j'ai pris seulement certaines raisons que j'ai énumérées ici. La première raison, j'ai dit, puisque sans la foi, c'est impossible de plaire à Dieu. Cela veut dire, il y a des choses peut-être que nous faisons qui ne plaisent pas à Dieu. Point d'interrogation. Mais it's better Jesus find faith. I don't know how I can explain this. This means without faith, it's impossible to please God. 信仰がなければ神に喜ばれることはできません。 This means if Jesus came and not find faith, it's difficult to take us. そしてイエス・キリストが来られて、そして私たちの中に信仰がなければ、彼が私たちを連れていくことは難しいんです。Because he will not find something, he wants find something inside us. This is the one give him ability to take us. He can claim us, he say, you belong to me. そしてイエス・キリストが私たちを連れて行こうとするときに、この信仰があれば、それが、この信仰があれば、その信仰が私たちがイエス・キリストに属しているという証拠になるんです。Only faith give Jesus access. そして私たちの信仰だけが、私たちイエス・キリストが私たちの中にアクセスできる、道なんです。Am I clear? Yes. はっきりしていったでしょうか。 Your faith give Jesus access to do something. そしてイエス・キリスト、私たちの中の信仰がイエス・キリストが入ってくるこの道をアクセスを与えるんです。 But without faith, it's impossible. しかし信仰がなければできない。 Jesus can do nothing. イエス・キリストは何もできないんです。 Even He's God, He's Almighty, He's powerful, but if He didn't find faith, He can do nothing. イエス・キリストは全能の神、万軍の神ですけれども、信仰がなければ何もできないんです。I will not go deeply in this kind of things. Okay, another point is, もう一つのポイントは、 I give example of this woman. 例えばこの女性の例えですが、 Matthew 9:22. マタイの9の22。Matthieu 9:22.マタイの9の22。 Hi. Now, Jesus turned and saw her. そしてイエス・キリストは振り返り彼女を見ました。 Have courage, daughter. He said, 娘よ、勇気を出しなさい。 Your faith has made you well. あなたの信仰が、あなたを癒した。 Another reason. これがもう一つの理由です。 Why Jesus wants to find this? Because faith can heal you. 信仰はあなたを癒すことができます。 Faith can heal you. 信仰はあなたを癒します。 This means faith can make you well. ということは信仰はあなたを健康にするんです。 Can make you well. あなたの体を治すんです。 Faith can make you well. 信仰はあなたを癒します。 Can make you well. あなたを癒すんです。 Jesus is saying to women, he didn't say, okay, no, because you touch me, because you, I don't know, he didn't give all this reason, but Jesus said, the things who made you well, あなたを癒したのはあなたの信仰だとイエス・キリストは言われた。 your faith is the one make you well. あなたの信仰があなたを癒したんです。 He didn't even say, okay, because I pray for you, that is the way you become. When I read about this, I say, oh,
how Jesus can talk about like this? そして私が祈ったからあなたが癒されたとは言わなかったんです。そして私はなぜイエス・キリストはこのようなことを言ったんだろうと思いました。 Your faith has made you well. あなたの信仰があなたを癒した。 Your faith can make you well. あなたの信仰があなたを癒した。 Your faith can make you well. あなたの信仰があなたを癒した。 I give you another example. もう一つ例を言います。 I give you another example. もう一つ例を言います。 I'm in the same place in Matthew 8. マタイの8。Matthew 8. This is another example. もう一つの例ですが、 Matthew 8, マタイの8、 chapter 8. 8節。 Yes, it's better if you want to catch this story. I want us to start from 8 until Jusan. そして、もしこの物語をよく知りたければ1から13節を読んだ方がいいでしょう。Okay, let's read it. It's about this centurion. この百人隊長のことですが、 You can read it. し Mr. Cherry? かし、 You can read it. Okay. Go read in English, no problem. Read, I job. Lord, the centurion replied, Hi. I am not worthy to have you come under my roof, but only say the word. Sorry. 大丈夫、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 大丈夫。 And my servant will be cured. Hi. Okay. 9. Go again. 9. 大丈夫、大丈夫。Go. For I too am a man under authority. Hi. Soldiers under my command. Hi. I say to this one, go, and he goes. Hi. And to one another, come, and he comes. Uh, And to my slave, do this, Ah. and he does it. Hi. And 10. Hearing this, Jesus was amazed and said to those following him, I assure you, I have not found anyone in Israel with so great a faith. Oh, 11. I tell you that many will come from east to west and recline at a table with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. 12. I tell you that many will come from 12. お願いします。12, please. お願いします。Okay. But the son of the kingdom. But the sons of the kingdom will be thrown into their outer darkness. In that place there will be weeping and gnashing of teeth. The last one. Then Jesus told the centurion, go, as you have believed. Let it be done for you. And his servant was cured that very moment. Amen. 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 God bless you, my sister. God bless you. You see, the way you move like this. This is your faith. 彼女はこうやってこの信仰によって前に出てきたんです Let ね。 it be done for you. Let Amen. God heal you. Let God, your faith, the way you move this will make you well. In そ the して name of あ Jesus なたがこう Christ. やって前に来たので、あな What た I'm, の信仰 what があ I'm なた saying, を I know what I'm saying. This Yes, will make you well. あなたの信仰があなたを What 癒 I'm します。 saying, I know what I'm saying. This will make you well. 私は自分で何を言っているのか分かっています。 This will make you well. Do you catch me? This will make you well. あなたの信仰があなたを You 癒し will ます。 sleep like a baby in the name of Jesus Christ. イエスの皆によってあ Amen. なたは赤ちゃんのように、ゆっくり眠れるでしょう。 Amen. Amen. You see, this means why Jesus wants to find faith in us, because this will honor him. なぜ私たちに信仰が必要なのか、私たちの信仰が神様を、褒めたたえるんです。 If you honor him, そして私たちが神を、褒めたたえるときに、 I'm telling you, Jesus will 尊敬 give する you, ときに、 French call this chèque à blanc. Chèque à blanc, you see, there is this kind of like a financial money, fiduciary money, paper money, né? チェッ But ク、チェック、 check, white check. We call it check, white check. はい。 White check, this means か they give you, な you are the one, 金額の書いていないチェック、小切手ですね。 blank check. 金額 This の means 書 when い they て give ない you, you are the one, 小 you 切 will give the amount. 手。そしてあなたはそこにお金を But this 書くんで is す your faith. Let me done for you. しかしそれがあ
あなたの信仰なんです。 Huh? Let me die for you. それがあなたの The 信仰で secret す。 for you, you have to honor only Jesus. そして秘密は私たちが神様、イエス様に尊敬を与えることです。 Yes, because the centurion he honored Jesus. 百人隊長はイエス・キリストを尊敬しました。 He said, no, Jesus, no need for you to move, no need. You see, me too, I'm a soldier. I give the order to people, they move, do that, they move. This means, say only something. そして百人隊長は言いました。あなたが私たちのところに来るには及びません。私も隊長ですので、私のしもべは行けと言ったら行って、止まれと言ったら止まるので、あなたはただ言葉を言ってくださいと言ったん He です。 trusts that the word of Jesus is so powerful. ということは百人隊長はイエス・キリストの言葉はとても力があるということを信じたんです。 The word of Jesus can go far. イエス・キリストの力は、素晴らしいことをする力がある。 More than the communication of Apple or Google. アップルとかグーグルのコミュニケーションよりももっと早く到達するんで Yes, す。 because the center is with Jesus here, but the person is sick is not there. そしてイエス・キリストと百人隊長はこの場所で話していましたけれども、この病気の人は、そこにはいなかったんで You す。 see, but the centurion have this kind of faith. しかし百人隊長にはそのような信仰がありました。 Believe that only the word Jesus can say, this will go until they find the person is sick. イエス・キリストのこの言葉だけがこの病気のところの人のところに行ってそれを癒すことができると思ったんです。 And Jesus, when he saw this, he said, this means the person honored him. そして百人隊長は尊敬を表したので、イエス・キリストはそれを見たときに、 He said, that is the things I want to found. That こ is のよう the things I な want 信 to 仰 found を in 私は people. 人々の中に見出したいんだと言ったんです。 That is the things Jesus wants to find in people, in the Christian believer. That is こ the の things よう Jesus な wants to find in you. 信仰をあなた方のうちに、クリスチャンの中に、信じる者のうちに見出したいんです。 Pastor Ellen preached morning here. He said, first we cannot see it. ヘレン先生が朝信仰のことについて語りました。信仰とは目に見えないものです。 We cannot see it. 目に見えないものです。 But we can see it only through the people who believe they will manifest this. That's why you say, Christian, they have faith. 信仰とはその神を信じる人のうちに現れて、そして人々が見て、この人は信仰があると思うんです。 Amen. アーメン。 Now, how can you have faith? ではどのようにして信仰を持てばよいのでしょうか。 How can you have faith? Because we talk, but how can you have it? どのようにして私たちは信仰が持てるのか。 How can you have it? Hearing, now? Okay, let's read Romans 10. ローマの10を読みましょう。 Romans 10. ローマの10を読みましょ Romans 10 and 7? Oh, 17. Yes, God bless you, my sister. う。ローマの10の17。 ですから信仰は聞くことから始まり、聞くことはキリストについてこの言葉を通して実現するのです。 Okay. So faith comes from. 信仰は聞くことから始まります。聞くことはキリストについての言葉を通して実現するのです。 Amen. アーメン。 You see where is coming faith? 信仰はどこから来るのか。 Is from hearing. 聞くことにより。 But the problem is what you are hearing. That is the しかし question, man. 問題は私たちは何を聞いているのか。 Because all the things you are hearing in your life can make faith inside you. そして私たちが聞いているものの中から私たちの信仰は生まれるんです。I remember when I was a child. This is私が a 子 story 供 in my の country. Pastor 頃 John Chris can understand very good. But okay, I will share to you. え When I was Kodomo, 私が子供の頃、 not say to anybody, ne? 誰にも言わないでくださいね。No. Okay, this is when I was a child. Then when I was young, maybe 10私が years, 10歳 10歳, ぐらい I の think. 時に、 Yes.
Now there was one Kodomo, he was Choto, like disorder person, Choto disorder, ne? ちょっとYeah, he was ジュース going, 子供 like, の when we were 時、 playing soccer, he was fighting all the time like this. そしてこの喧嘩っぱや今そういう子が But い he たんで was すけ not れ really ども、 strong, they was beating him. でも大して強くもないくせに喧嘩しようとするんです。 He come to me, say, Elder, そしてお兄ちゃ can ん you do something for me? I might be strong. 私はなんか喧嘩に強くなりたいから力を貸してください、助けてくださいと私は言われたんです。 And I did something, I said, with Kodomo, I asked pardon already. He's not- 私は神様にもう許しを It's 願ったん something ですけれ we ども、 did when we are young. This is my country, né? They do some, there is some powder, they take it from, example, from gorilla or from lion. They take the bones た of this, they 例え burn ば it. ゴリラの骨とか、なんかこう野生動物の They, 骨、 they will make some injury in you. They put it, they say you become strong like, そしてこの粉を like gorilla. な You な become すりつけて strong あ like なたはゴリラのように強くなる、このようなおまじないをしたんですね。 This, I didn't to take this, I don't have the bones of gorilla. I take only the fish, sakana, saba. しかし私はそれはゴリラの骨じゃなかったんですね。普通の魚の骨を I 取ったん took です。 only the fish, the bones, I burn it. I said to him, okay, you see the things I put in you? This is from his gorilla. You become so strong. そしてこれはゴリラの粉だから君の上にこれ塗ると、手に塗ると強くなるよと言って、 Because I said to him like this. そして私はこのように宣言し He たので、 trusts what I said to him. 彼は私の言うことを信じたん This です build faith on him.。そしてそれが彼の信仰を増し加えたん He です。 becomes strong. 彼は強くなったんです。 He becomes strong. I was surprised. He come to me. He bring money, say, oh, Elder, the things you did to me, oh, so this boy coming to me, I beat him. そしてこの子はとても喧嘩が強くなって、お兄ちゃん、あなたのおまじない聞いた、ありがとうありがとうと言ってきたんです。 I'm telling you, faith comes from what you are listening to. そ What し you are て listening. 信仰は私たちが聞いているものから来るんです。 You see? Because this kind of things is happening. If somebody go to Uranai will do nothing. Will say you only the things we say to you. You そして trust him. あなたが占いに行くときに、この占い師は、何かするわけではなくて、その人の言葉で、だけ言っているんです。 I remember I saw in TV, the Uranai is saying to them, oh, you see these things is the things of lion. This lady says, no, this is the neko no care. そしてこの占いの人がこれはライオンの毛だと言ったんだけど、本当は猫の毛だったんです You ね。 see, okay, the Sphinx, I talked about this last time about the placebo, the things is happening with the doctor. Do you catch me? そして、お医者さんも時々、このようなトリックをすることがあります。 Yes. If the officer give you the medicine, but always come back to him, complain. Now he will treat with your psychic, psychic. He will say, no. You say this kusuri. It's only the simple what I say, Banterin or Vaseline, I don't know, it's kusuri. But now you will hear, say this come from USA. It's so strong. This only one. When you take it, you will sleep like baby. そして、それがバファリンのような簡単な薬あったとしても、これはアメリカから来たんだよ、これは特別なんだよ、そのような話をくっつけることによって、この私たちは心理的に、これはよく聞くんだと思うんです。You put on faith on this finish, そして、そこに信仰を置くんです。 But this is not the faith you are talking. しかし私たちの信仰はこのようなものではありません。 All these things, this will come to pass. All these things will not remind. そしてこのような信仰は最後まで勝ち残るものではありません。 Jesus say all the things will pass, but what will remind? イエス・キリストはすべてのものは He say my word will not come to. 消え去ると言いま Only し the た。 word will remind. しかし私の Do 言 you catch me? 葉は消えないと言った All んで the す。 things will pass, すべてのものは消え去るが but only the word of God will remind. しかし神の言葉は That 残る。 is the word I'm telling you now to put your faith on it. 私はそこに神の言葉に信仰を置きなさいと言っているんで You す。 catch me? This means ということは I make my own definition of faith now. 私は自分で信仰の定義というものがあり This ま means す。 faith is
to ということ put は、信仰は your trust on the message of Christ. あなたはこのイエス・キリストのメッセージに信仰を置くということです。 You catch me? This means わかりますか？ when you hear the word of God, ということは、あなたがこの御言葉を聞いたときに、 this is also another point. Hear is not only hear, you hear here, get out here. そして聞くというのはこっちで聞いてここから出ていくというものではありません。 Hear 聞くというのは is not about like Pharisees people. 立法学者、they ファリサイ hear の人々のよう for に、 them, they was hearing to look for inside which mistake they will find そして in ファリ Jesus. サイ派の人々はイエス・キリストの言葉を聞いて上げ足を取ろうと思って聞いていたんです。 This means you have only the spirit of doubt ということは彼らの中には疑いの気持ちしかなかった。 in the message of Jesus. You are looking at the mistake. そしてイ Really. エス・キリストのメッセージの中でどこで間違いを犯すかということだけを聞いていたん what です。 Jesus said, no, in our Judai wa, awanai. イエス・キリストのことと私たちの時代は合わない。 You see, that is others people, ne? For これは them, they say, no, 他の人たち the のことです。 message of Jesus is, friends say, revoli. This means is furui. 彼はイエス・キリストのメッセージ、彼らはイエス・キリストのメッセージは古 They いと say, 思 no, った no, ん no, で we す。 are in the 21st century. 私たちは合わない。一世紀の時代に住んでいるから合わない。 You see, they are listening the message of Jesus, but this will not touch their heart. しかし疑いの心を持ってイエス・キリストのメッセージを聞いたらそれは有効にならないんです。 You see, the point is, when you hear, Point this は have to touch your heart. 私たちが聞いたときにそれが This is first point. 心をつかまなければなりません。 This これが when 一 this 番目のポイント touch で、 your heart, そして私たちの this 心をそれ have 掴ん to で、 transform you. それがそのメッセージが私たち自身を変革させるんです。 This will change you. これが私たちを変えて、 You act on it. それで行動に移します。 Am I clear? わかりますか？ This is the 3-step Pastor Ellen talked about this morning at ABC. そしてヘレン先生はこの3つのステップの ABC のことについて語りましたが、 You catch me? This means you listen the word of Jesus, ということはあなたはイエス・キリストのメッセージを聞いて、 you believe in it そして信じて、 without doubt. 疑いなしに。 Because doubt and faith is opposite. なぜなら疑いと信仰は全く逆のものだからで When す。 you doubt, you kill your faith. そして自分が疑うときに自分の信仰を殺します。 But when you read the message, しかしあ you なたが receive it. この聞くときに受け取るんです。 You let this message touch your heart. そしてこのメッセージを自分の心にこの掴み取ります。 You let this transform your life now. そしてこのメッセージにより自分の人生を変革させるんです。 How we will see that this message or the word of God transform you, we will see this from your speech. そしてどうやってこのメッセージが自分を変えたということが分かるのか、それはあなたが何を話しているかによって分かるんです。 We will see this from your speech. This means your way to work. Why Bible is saying in we say in Corinthians, he say we work by faith, not by sight. 私たちはこの信仰によって歩むのであって、私たちは目に見えるものによって歩くのでは This ない。 means your speech also change. ということは自分の言い方、言葉も変わるん Your です。 speech have to be the speech of faith also. You start to confess the そし things. て私たちの言葉も信仰によって宣言する言葉に変わるはずです。 Maybe you not catch me. Let me give you an example. 例えば、 I take the わかりやすく example 言う of と Abraham. 例えばアブラハム。 Abraham is our father of faith. アブラハムは私たちの信仰の父ですが、 Okay? Now, Abraham, he didn't get out from his father's house by himself. アブラハムは自分の父親の家から、自分で出たわけではありませんでした。 No, he's not by himself. 自ら出たわけではありませんでした。 He heard. しかし彼は聞いたんです。 God is always saying to him, 神様が彼に言いました。 leave your country. 自分の国を離れなさい。 He 父のもとを離れな when さ he い。 hear God, he trusts. そして、
彼が神の声を聞いた Now, 時 when に he 信仰を置いたん trusts, です。 he didn't stay same place. そして彼がそれを聞いた時に同じ場所にはいなかったん He です。 moved. 動いたんです。 That is faith. Faith moves. これが信仰です。 He 信仰とは行動に移すん You で catch me? す。 He moved. This is one of the examples. 例 Now, え the, ば the これです second けれ one ども、2番目は is about the baby. 赤ちゃん。 Abraham didn't think himself about the baby. アブラハムはこの赤ちゃんのことを自分では考えていませんでした。 So, if you read Bible, you never see Abraham saying, "Oh, one day I will have a baby." No, no, no. It's not him think like this. 私は子供が欲しい、そういうふうには言わなかったんです。 God is the one promised to him. 神様ご自身がアブラハムに約束しました。 You see, God promised to him. 神様がアブラハムに約束したんです。 He took this promise. そしてアブラハムはそれを受けたんです。 He took his promise. そしてアブラハムはそれを受けました。 God now to confirm his promise, he changed even his name. Ne? そして神様がこの彼に約束を成就させるために He say, アブラハムの名前を You 変え are ました。 not again Abraham. You will be Abraham. This means father of multitude. そしてアブラムからアブラハム。 Abraham. Okay, that the name is changed the name. そしてに Father 変えたん of です。 multitude. これはたくさんの Now, God 子 is the 孫 one の父 promised 親。 him like this, but 神 if 様 we は check his life, 何もない。しかし神様は彼に約束したんですけれども、彼の人生には何も起こらなかった。 He said to people, "Call me father of multitude." そして多くの子孫の父と私を呼び People 呼 they びな look さい at。him. 彼は人々は彼を見て、Where is the multitude? どこに子供子孫が He た said, くさんの "No. 子孫がいるのかな Call と me 言っ father of て、multitude." 多 He く changed の his attitude. そして彼は自分 He の said, 態 "Call 度を me father of 変え multitude." たんです。私は You see? 私には多くの Now 子孫がいる。 somebody travel. He go in America, come back after 20 years. He find Abraham with the same name, father of multitude. Father of multitude. Hi. そして Where is the multitude? 人々が長い間彼を見ないで、また帰ってきても、あなたの子孫はどこですかというふうに言ったん Because です。 if you read Bible, from this time God said to him until the Isaac come, 25 years passed. そして、神様がこのように約束して、イサクが来る前に25年かかったんです。You see? He received アブラハムは受け this 取っ touch て、 his heart. これがこの彼の心を捉 And え this て、 change his habit. そして、 change his life. 彼の習慣を、彼の人生を変えたんです。 He believed, he trusts. そして彼は信じまし He た。 say the person who promised is faithful God. 私にそれを約束した方は忠実な神である。 Faithful God. 忠実な神である。The Bible is full of example. Full. 聖書にはこのような例がたくさん書かれています。 How people receive, どのようにして人々を受け取って、 they let this word touch their heart. そしてこの神様の言葉 This によ change っ their て、 habit to walk. この習慣を変えられて、 There is so many examples. たくさんの例が聖書には I あり can ます。 take also the example of Peter. ペトロの場合もそうでした。 You see? He saw Jesus walk on the water. ペトロはイエス・キリストが水の上を歩いているのを見ました。 But he didn't go out also from himself. He said, "Oh, my master is walking on water. Me too, I go." 先生が歩いているから私も水の上を歩こうと、このそ He のま didn't ま behave like this because 態度を he 取りま know せん the でした。 principle. 彼は原理を知っていました。 Principle is 原理 you は have to build your faith on the word of あなた God. はあなたの信仰というのは御言葉の上に築き上げる。これが原理なん No です。 build your faith on the word of Papa, Mama, or friend. No. Build your faith on the word of God. 私たちはお父さんやお母さん、他の人の言葉の上に信仰を置くのではなくて、私たちは神様の言葉の上に信仰を置くんです。 Peter said to Jesus, "If it's you, Master, say something." ペトロは言いました。もしそれがあなたならば、先生だったら私に言葉をくださいと言ったんです。 Jesus said, "Come." そしてイエス・キリストは言いました。来なさい。 This means Peter, he worked on coming of Jesus. He worked on this という word. こ Yeah? とは、ペトロは湖の上を歩 Jesus いたのは said, "Come." イエス・キリストの
This 来な means, さいという言葉 I の think four により letters. 来たん Four で letters. す。 Come. come, Come, four, come というのは4つの文字なんで Yes, すけれ this ども means you make only 4 steps. ということは4歩だけ歩いたんではないでしょうか。 O M E. Owari. Because when he made this step, the wind come. そしてペトロが歩き出した時に風が吹いたんです。 And when the wind come, そして this 風 bring が doubt on him. 吹いた時に、ペトロは疑ったん Doubt です。 and faith our night. 疑いと信仰は Our 合いま night. せん。 Our night. Our night. Our night. You see? This means he heard the word of Jesus came. This changed his habit. This means he didn't see again water. He took the risk. そして、イエス・キリストの言葉を聞いて、もう水のことは考えなかったんです。そして、ペトロはこの歩き出しました。 This means he trusts the person who called him. He trusts. ということは、ペトロはイエスの言葉を信じたんです。 He took the risk そしてリスクを負って歩きました。 because he believed to the person who said to him, "Come." なぜならペトロは、来なさいと言った人を信じたん He で put す。 his faith in action. そして、自分の信仰を行動に移しました。 Amen. エメン。 Amen. エメン。 When Jesus will come back, we'll find イエス・キリストが、来られるときにこのような信仰を見つけることができるのか。 now we are facing crisis here in this world. I come back now here in the situation we are facing. そして私たちの今の状況というのは、この世界中がこの危機にさらされていま I'm す。 talking when the people are watching us now. も We ちろ are ん facing now the crisis of ビデオで Corona now. みんな見てるんですけれども、 Ah. 今は私たちはコロナの危機という中にいます。 Now, somebody, you didn't receive promise from God? あなたはイエス・キリストの When 約 you 束 read を Bible, there is no promise you receive from God. 受け取れなかったんですか？ You didn't receive promise. イエス様の約束を受 You け取 know, らなかったん in で this すか？ time, there is one chapter people read more. You know that? そして、この時代にです Pastor Ellen, ね what did you say? Psalm みんなは91. 詩編の91をたくさん読んでいるんです。 Everywhere in the world they read about 世 this. 界中で詩編の91を読んでいます。 You see? Everybody repeat about the Psalm 91. Psalm 91. そして Everybody みん repeat な it. は詩編の This was the prayer 91 を of everybody. みんな祈ってそれを読んでいます。 Everybody みんな pray の about 祈りです。 this. We sing about this. We pray about 歌 this. も歌って、 People 祈っ preach て、 about this. I'm telling you, in 牧 this 先 time, 生 if は there 説 is 教をして、 popular chapter people use そし is て、 Psalm 91. みんなはこの詩編の91、これが最も、 Now, in ポピュラー Psalm な91, what is the 聖 promise 句 God で gives す to us?。しかし91で、神は何を約束 God しているの say か。 you will not even feel the pest who is killing people. そしてこの病魔があなたを襲うときに恐れないと言っています。 You read this promise. そして私たちはこの、 This change your attitude? 約束をこの詩編を読んで No, 私 this たちの didn't change your attitude. 態度が変わったのか。 Because if this change your attitude, you will not stay at home. もしこの詩編91の約束があなたの態度を変えたんだったらあなたはうちにいないはずです。No, maybe you didn't catch me. You know, there is 10 commandments. God say like this. He say, remember my day. 詩編 Remember my day to honor 10回にはこう書かれています。私の安息日を守りなさい。Remember this day. You have to honor him. That is what God wants. He wants us to honor him. そして神様は私たちに、この神様に尊敬を置いてほしいと願っておられます。 When God will see that, you leave your home, you come here to honor him, he will see the faith you have. そしてもし私たちが家を出て教会に来て、主を賛美しているんだったら、イエス・キリストは私たちのうちに信仰を見出すでしょ So う。 in order that you believe that he can do more, this means God can protect you, ということは can do so many things. 神様は私たちを守ってくださるということを信じているんです。 You, in this Corona time, what happened to you? Go しか I し feel. この
みんなの中には恐怖感がある。 Fear and faith, our night. 恐怖感と信仰は合わないんです。 Jesus is, you know, this corona, it was like test. ですからこのコロナはテストみたいなものなん So, です。 to check the faith of people, 私たちの中に信仰があるのかないのかチェックする。 to check the faith, because the faith is like they say this will pass, have to pass by fire to be like more like golden. Yes. そして私たちは、私たちの金というのは火の中を通って練られて純粋になるんですけれども、 Corona, I'm telling you, Corona is the level of testing our faith. You have to check yourself. そして、 Really, このコロナ how によっ is the て、 degree of my faith? 私たちのこの信仰の度合いというものはテストされています。 If you are coward, you say うん coward? そしてもしあなたが臆病 Coward? 者であるならば、 Huh? Coward. Coward or coward. So you have to know yourself. This means Jesus, my faith matter 39. ということは私たちはまだ私の信仰は足りないということで You す。 see? You have to pray like the disciples say, please increase our faith. 私たちは弟子のように祈らなければなりません。どうか私たちの信仰を増し加えてください。 Because you know faith, sometimes you can lost it. 例えば時として私たちは信仰をなくしてしまうことがあり So ます。 if you are not reading Bible, も if し you are not 聖書を coming in 読 the まないんだ church, ったら you 教 will 会 lost を it. に来ないんだったらこの信仰をなくしてしまうんで You す。 will lost it, I'm telling you. この信仰をなくしてしまいます。 You will lost it. This morning, Pastor I talk about the grow. This means you have to build your chico. You have to build it every 私 day. たちは Every day you 毎 have to 日 build 毎 it. 日自分の信仰を育てなければなりません。 But if no life prayer, も no し coming in the 祈ら church, ない no, 教会に来ない I'm telling you, we lost this 私た faith. ちは信仰をなくしてしまいます。 Doubt will take place. 疑いが信仰の代わりに置き換わるんです。 Why? な Because ぜでしょう the か。 enemy, Jama Ojisan, 敵は邪魔おじさんは what he wants to destroy in us is our faith. この悪魔が私たちに対して壊したいものはそれは信仰なんです。 That is what the enemy wants. So that because 敵 you know, はそれを壊そうと思ってい you ま know, す。 Jesus when he come back is checking all about our faith. I say, okay, I have to destroy this. He never care about your money. Money is nothing. I say always I repeat about this. If you want そ the して enemy 悪 to 魔は bless you, 本 he 当 will bless you more. 本当は私たちのお金に興味があるわけではないんです。 The problem is even he is attacking your finance. The problem is him is no finance. It's your faith. そして悪魔が私たちの経済を脅かそうとしていてもその本当の狙いはお金ではなくて信仰なんです。 Good example is about Job. 例えばヨブの話を見てください。 When he touched all these things, 悪魔はでこのヨブの経済やこの健康に触れましたが target was not about these things. しかし彼の悪魔のターゲットはそれらのものではありませんでした。 Target was only destroy his faith. Job will say, okay, God, more, I will not put trust on you again. That's the 悪 point. 魔 That is は the point. ヨブに私はもう神様を信頼しないそのように言わせたかったんです。 But the Bible says Job didn't say something bad to God. しかし He keep it, ヨ he ブは believe. 神様に対してこの不平不満を言わずヨブは神様に信仰を置いたんです。 Even woman, wife get tired, they say, okay, no, more give up. Say to God, no, God, say, no, I come like this. It's no problem. God is one give. He can take it. God can really bless me. No, this means he confess the things from the mouth. He confess positivity. そしてヨブの妻がですねもうあなたは神様をギブアップしたらいいんじゃないのとチャレンジした時ですらヨブはこの神様に対して信仰を捨てなかったんです。Okay, I have to finish. I will finish here in Habakkuk chapter 2. ハバクク2章 Habakkuk chapter 2. There is so many things to talk. Shinko can save you. 信仰はあ Shinko なたを救います。
heal you, Eh, make you 癒し well. ます All these things, but I 健康にします will finish in Habakkuk chapter 2, ハバク verse ク 3の and 4. 2の3と4で、まとめたい I と will 思いま finish す。 there and we're going to pray because I そし forget てそれ even から our time. 祈りをしたいと思います。 yes, I will finish there. There is so many examples in the Bible. There is so many examples. 聖書の中にはたくさんの例があります。 Habakkuk 2, ハバククの2、 3 and 4. 3 This, 節、I 4 節、 will finish there. ここでまとめにしたいと思います。 Mm. この幻は定めの時について証言し、終わりについて告げ、偽ってはいない。もし遅くなってもそれを待て。必ず来る。遅れることはない。見よ、彼の心はうぬぼれていて、すぐでない。まっすぐでない。しかし正しい人はその信仰によって生きる。大丈夫? Mina, okay? You find it? Habakkuk chapter 2, Habakkuk chapitre 2, verset 3 à 4. What God is saying here, he say, for the vision is yet for the appointed time. Time, né? Time. But I will not go inside it there. But my problem is only, they say, even this delay, have to wait. Okay? そして神様が来るのが遅れたとしても私たちは待っているんです。 Yes, even our Lord is not coming back yet, we will wait. 私たちの主がまだ来られなくても私たちは待っているんです。神は来ると約束された I'm ので not 私 talking たちは not 待って only い about ま the す。 things. Even about the things, if God promised you something, wait. そして神様が何か私たちに約束したものがあるんだったらそれを待ち望むん But で God, Jesus promised to us also, He will come back. Let's wait. す。そして、 Okay? 私たちにはイエス・キリストは、来られると言ったの And で this time 私たち we は are 待っているんです waiting. There is point they say in 4. そし This て is my conclusion. 4番目にポイントがありますか？ 4. How to live. どのように私たちは生きれば How よいのか。 to live. They say 4. お願いします。4. 4節お願いします。 4. But. しかし、 But the righteous one will live by his しかし正しい人はその信仰によって生きる。 but his 信仰によって生きる。しかし正しい人はその信仰によって生きる。 oh elder, oh leader is not coming in the church. Close your eyes there. It's no problem. そして、教会にリーダーが来る、エルダーが来ない、そんなことは気にしないんです。 You are not coming for them. 私たちは彼らのために来ているわけではありません。 Yes. I'm telling you, it's by your faith. 私たちは信仰によっ It's て individually, né? 来ているんです。それは個人個人のものなんです。 By your faith. 自分の信仰によって。 Okay? Jesus say the faith he wants you to have, no like mango. そして、神様は私たちにマンゴのような信仰を持てとは言ってい Not ない。 this big faith like mango, no. この He 大 say きな信仰は only い the らない small んで seed. す。 The small seed. This means the small seed no who die, but who have life. 小 Can さ grow. なからし種ほどの信仰。 This means take even one promise of God. そ Put して inside in you. そして This 神 will 様 grow. の This will 約 build 束を you. たった一つだけでも心の中に入れたら This will それが change your 育つんです attitude. そしてそれにより私たちの態度は変わり You ま will す act on it. それによって私たちは行動するんです This will give you hope. これが私たちに希望を与えます This will give you hope. これが私たちに希望を与えます I don't know if I'm clear. 皆さんお分か I りで don't し know ょう if か you catch me. If you catch me, I know when Jesus Christ will come, we will find faith on you. そしてもし皆さんがこれを分かったとしたらイエス・キリストが帰ってくるときにあなたたちの中に信仰を見出すでしょう This Shinko will do so many things inside in your そ life. してこの信仰が私たちの人生の中でさまざまなことをするんです。
You don't need big, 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 big like 私たちに mango. は No. 大きな大きなマンゴーのような信仰が必要なわけではありま Small. せん。 This means only even one verse. One ち verse っ like ちゃいからし種、 even one verse 聖書 that の you keep it 一 inside 節でも you. いいんです。もし私たちがそれを You 心に留め You るなら let ば this change transform your life. それが私たちの人生を変えるんです。 Your way to work will testify that this person is believed. そして、私たちの態度を見て他の人々がこの人はクリスチャンなんだと思うんです。 Amen. エーメン。 Amen. エーメン。 When Jesus will come, will find faith on you. そしてイエス・キリストが帰ってこられるときに、イエス様はあなたたちの中に信仰を見出すのか。 You know why always I'm coming in the church? Because there is one verse in Bible. 私がなぜいつも教会に来るのか。それは I say to myself, 自分自身に言うん when で I す。 come Christian, I say, 私がクリスチャンになった時 nothing will に、separate me with the love Jesus showed for me on the cross. 何も、私を、キリストの愛から離す This ものは verse ない。 is the one always Holy Spirit remind me. これを、聖霊が私の中にいつも思い出させま I す。 say, it's like I swear in my life. I say, nothing will separate me from Christ. 私をキリストの愛から離すものはない。 Now, I'm going to job. 私は仕事に行き Now, ま how I す。 cannot go to church? じゃあなんで教会に行くことができないのか。 I say to Corona, can't Corona. You コロ cannot ナ関 separate 係 me with な my いんで God. す。私と私を You cannot 私の神 separate 様 me with か my ら Lord. 離すことはできません。 I don't care about you. コロナ気にしません。 I don't care about you. 私はコロナ気にしません。 Okay, praise the Lord. This topic I told you, if you want to develop it, we can stay one here or talk about this. 信仰のところについて話そうと思えば1年間 Let's でも stand 話す up, こと please. が We're でき gonna ます。 pray. We're gonna 皆さ pray. んお立ちください。祈りましょ I talk a lot. I don't know if people catch me, but keep faith. う。信仰を持ちましょ Keep faith. Faith is the key. う。信仰が鍵です。 I remember one song, one American guy said, faith is the key. Keep just believe. Keep just believe. Faith is 信 the 仰 key. が鍵です。 Faith 私た is ちは the 信 key. じ続けるんで Faith is the す。 key. Okay, I don't know which problem you are facing. Maybe 皆さんの中にある問題は何でしょうか。何があなたをがっかりさせているんでしょう make か。 your faith so weak. 何があなたの But 信仰を you 弱 can め pray てい now, るん say, でしょうか。 Lord, restore my faith. I どう want to か have 主に this 祈り big 求め faith ましょ who honor you, who believe in 私 you, の who 信 trust 仰 in を your word. 立て who- 直してくだ I さい。 don't know how the Holy Spirit will guide you, but open your mouth and pray. Say, 祈 Lord, りましょ restore my faith, restore my faith. う。どうか Give me big faith. 私の信仰が戻りますように。私があなたに立ち返ることができますように。 In the name of the Lord, we pray. Hallelujah. ハレルヤ、 Dieu, イエ nous ス te の rendons 皆によっ grâce, て Papa. 祈ります。 Merci pour la message Nkolo. Arabababa, Réconforter juste mon témoignage, mon personnellement, Papa. Oh Père, merci. Otia solo ton dimeli, oh mon Dieu, mon roi, ton dimini la promesse, ton dimini la bilakana, oh Père éternel, tu peux te la livrer. Papa, tu as été kaite ya ngonde na ko changer biso, attitude ko changer biso na biso papa. Parce que comme solo ka batama bomba, mais pas nous ko kena lo sambo, tango ba biso ko sangana li susute, albeta solo Père, rien ne peut me séparer de l'amour que tu as talisa pona ngane kulu Yesu Masia, pona tina na ngona pena ko chafa na ngana action, na kwane sika oyo ko kumisa yo, ko sanzola yo, ko netola yo, ko loba eta solo zali mokonzi. Merci lelo potina moni papa, bande kulanga ebele ba pusani Père éternel, o bande suko mona na te, ba pusani Père éternel, na tondio na kumisio pona tina yango. Dans le nom puissant de Jésus, t'avons ainsi prié. Amen. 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 Let's clap our hands for the glory of the Lord. Okay. I want you now to hold your offering. I'm going to pray for you. 献金を皆さん持って手に持ってください。祈ります。献金のために祈りたいと思います。You
know about offering? 皆さんは献金のことについて知っているでしょうか。 Last time, Holy Spirit was talking to me. 先週、聖霊が私に語りました。 This was in First Chronicles. 第一歴代。First Chronicles, chapter 21. 第一歴代の21。 Okay. In my place is in 24. Maybe in your Bible is in 25, the verse. The Holy Spirit was talking to me about this, why I'm going to share with you. 第一歴代22の Dans le premier livre chronique, chapitre 21, verset 24 dans la Bible française. I don't know if other version, which verse, maybe 25, but in my place is in 24, between 24 and 25. Chapter 21. 21ですね。そうそうそう21の25。 25 の14 maybe in your place. Start from 24 and 25. 24と25。 So, ダビデ王はオルナンに言った。いやそう、私はどうしても十分な金額で買いたい。はいあなたのものを主に捧げるわけにはいかない。はい費用もかけずに全焼のものを捧げたくないのだ。そしてダビデはその辞書に代金として金の重さで600シケルをオルナンに支払った。okay. He says something here. In French, we say, je n'offrirai point un holocauste qui ne me coûte point rien. What he's saying. This means, いや、私はどうしても十分な金額で買いたい。 but I will not give him, I got something, あなたのものを主に捧げるわけにはいかない。費用もかけずに全焼の捧げ物を捧げたくないのだ。全焼全焼。意味は burnt offering. Burnt? Burnt offering. Burnt is what? Burning. No, but my problem is not a burnt offering. He's saying something didn't cost me. Okay. That is the point in France. Yeah. That cost me nothing. That cost me nothing. That is my point. That cost me nothing. I saw the point. In Nihongo, cost me nothing. 費用もかけずに費用もかけずに全焼の捧げ物を捧げたくはない。費用かけずに This means, je n'offrirai point un holocauste qui ne me coûte point rien. This means, didn't cost me. 費用をかけないで。When God was telling me about this, そして主が私にこれを語ったときに、He said, always people, I don't know what is the attitude when they are offering to me. That was the question. そして、神様に捧げる私たちの態度というものはどのようなものか。This is so important. これはとても重要なんです。This is so important. これはとても重要です。Attitude of your way you are offering. That is the point. 私たちが捧げる時の態度が重要なんです。It's not really about the amount, but it's about your attitude. これは金額の問題ではなくて態度の問題です。David said, I will not offer to my God something that didn't cost me. This means his attitude, he wants something move inside in him. ダビデは費用もかけずに捧げたくない、ですからこの自分の中で何かが動かなければならないと思ったんです。When he's giving to God, そして、ダビデが神様に捧げるときに he wants something move inside in him. This means I honor really my God when I give. そして、この捧げたときにですね、本当に神様に対して尊敬を与えたというその気持ちです。So, I don't know if I'm clear, but it's about the attitude. これは自分の態度のことなんです。This happened with this widow who offered some. The Bible talk about this 2 coin offer. そして、これはこの未亡人ですね。貧しい未亡人が2つの銅貨を捧げたときに同 Others じでした。 people they offer a lot. 他の人々はたくさん捧げたんですが、 But the problem was about the attitude. 問題は彼女の態度でした。 Others people when they give, the attitude is like okay. That friend say the shame means いらないもの. That is the things they give to God. そして他の人の態度は何かいらないものを残っているからあげるとか。No, but I want your attitude when you give to God, you feel really no.
I'm supporting the work of God. I'm doing something for the kingdom. そし That て is the attitude I want you to have. 私たちが捧げるときにですね、私たちは本当に神様の家をサポートしたいんだ、神様の仕事をに対して捧げるんだ、このような気持ちで捧げてほしいと思います。If not do that, もし私たちがそれをしないんだったら、my prayer is God remove even peace in your heart. 私たちのうちに平和がありませんように。Okay, lift up your 私たちの献金を持ってください。祈ります。Father, we worship your name. Thanks for this moment. We're going to offer to you, Lord. You are the God who can check our heart, who can search our heart, see our heart very good, Lord. See our heart that we want to really support your work. We want to support your kingdom. Lord, when we are doing this, we know that this time is so hard for your kingdom. This time is so hard for your church, Lord. But let the small we are giving can do something in your kingdom. Can support your church, Lord. Remember us. Remember your children. Everybody will give something in this place, Lord. Bless this hand. Bless this hand. This hand will lack nothing. It will have always something to support your ministry. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Amen. God bless you. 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 Amen. Okay. We are in the hand of our program. What I can say. Don't forget always the third Saturday we have prayer and fasting, but the Saturday we finish. Pastor Ellen was saying, same face always. That one coming. I don't know what about others people. This is also what Jesus wants to find when you will come back. You want to find us also to participate in all activity, the church, Bible study, prayer and fasting, evangelization, all this activity. Nothing can stop you to do that. Amen. Unless the government say to you, okay, more worried at okay, you will say government. But government didn't say, here we are like you. They didn't close the church. Others countries are suffering. They closed the church. This the government decide. But in Japan, they didn't say like this. If they didn't say like this, come to church. Come to church. No make reason. You work for God, no sense. Amen? Okay, let's stand up and we're going to finish our program. Let's stand up and we're going to finish our program. Let's lift our hands so high. Lift our hands up. I'm going to bless you. I'm going to bless you. Father, I bless your people. They didn't come in presence of human being, but they came in your presence, Lord, to honor you. They put their faith in action, Lord, to leave their house, to use the train, to use the bus. In this time, everybody afraid. They are hiding at home. They say there is this disease. But them, they say, no, for the sake of our Lord, we'll move, we'll go to the church, we'll praise him, we'll honor him. Lord, let you who can search, you who can use our faith, use the faith, and let be done for them the way they are thinking, the way you can do for them, Lord. This means they can get well, they can be saved, they can all things use. Lord, you can use the faith. Do that, Lord, because you are sovereign, you are powerful God, you are almighty God. Nothing is impossible to you. Yes. And nothing is impossible not only to God, but to those who believe. This means if you trust, this will come to pass in your life. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. God bless you. God bless you.
God bless you. God bless you. God bless you.